Oke, hari ini kita akan masang ban RC Super 5. Ini velgnya, ini bannya masih baru dua-duanya. Ini padlock untuk pengunci ban. Ini yang bagian luar, ini bagian dalamnya. Ini velg depan. Ini isolasi bolak-balik untuk nanti untuk kita taruh di dalam ban ini biar nggak melar. Oke, terus ini baut untuk padlock, bautnya ini bautnya. Dan lem untuk lem ininya, velg sama ban dalamnya. Terus ini bor. Atau mata obeng nanti kita pasang. Pertama yang kita pasang bawain enak ban belakang. Ini kita singkirkan dulu. Velgnya HPI Baja Super 5 ya, kalian lihat ini. HPI Baja Super 5. Manual book, bahasanya Inggris sama tulisan Jepang. Nggak dong. Ini velgnya. Ini kemarin ada dari Om Adi Solo, HTS Solo. Dia distributor HPI Racing. Pas dia punya stok ini langsung di order. Oke, ini bannya ban tahu ya. Ini ban luar sama ban dalam. Ini sama ban luar, ban dalam. Pasang satu-satu. Langkah pertama masang ini biar banyak awet, nggak cepat sobek. Kalau putaran kencang itu dalamnya ini kita lapisin bisa apa, selotip hitam lakban. Nah, kalau yang di sini aku pakai ini, pakai selotip bolak-balik. Ini kita selotipkan di sini. Kalau ban belakang 3 baris, ban depan 2 baris sudah.
sebelahnya ini ya. Ratakan semua. Kalau udah dilepas saja, kita lepas biar nempel di ban dalamnya nih. Susah ya. Susah sekali melepas ini ya, nggak punya kuku. Semua gini terus kita balik, ini kita balik ya, jangan sampai lengket. Nah, pasang, bikin rapin aja. Kalau udah masukin ban belakangnya. Nah ini kan ada tempat bautnya, ini harus pas sama ini lubang ini ya, lubang dipas-pas ini.
ya udah jadi, udah masuk, ini nempel. Terus velgnya, velg ini kita kasih lem biar apa, biar nggak lepas. Secukupnya aja ya, kira-kira nanti bisa melekat. Ini juga dalam ban ini juga kasih. Biarin sebentar biar warnanya ini agak pucat, warna lem biar menempel sempurna. Nah kalau udah, cara masukinnya ini kan ada baut nih, tempat baut. Nah ini ada tonjolannya. Nah tonjolan ini masuk ke tonjolan yang ini, nah, kelihatan nggak? Yang tadi. Nah harus dipasang. Masuk ini dimasukin. Padlock. Ini padlock beli di AliExpress, berapa ribu? Manis kan? Cakep. Padlock mana dulu yang dipasang, depan atau dalam atau luar, terserah. Yang penting dipasang. Nah ini aku beli baut, nggak ada baut L di sini, susah cari baut L yang kecil, adanya yang biasa. Nah, yang penting masangnya benar kencang.
Ini bor udah saya modifikasi, baterainya tak ganti pakai baterai lipo jadi kenceng, caranya kenceng. Kita cari yang Open Plus. Kan ini motherboardnya ini. Nah ini oh iya. Oke. Sebaiknya kita pasang satu dulu. Pasangnya jangan urut tapi berhadapan. Oke, ini pasang bautnya lagi. Pastikan kencang. Baru di bagian antara bintang-bintangnya ini. Biar cepet pasang dulu baru di open. Balik yang belakang, beda ya bentuknya, yang deadlock belakang sama depan itu beda. Yang belakang itu lebih tipis, ukurannya juga beda. Yang depan, yang belakang beda. Oke, pasang.
sudah terpasang semua untuk ban belakang baja. Oke, sekian, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe untuk channel ini. Terima kasih, sampai jumpa.